Pamiarsa, Dinas Kesehatan Provinsi Bali sampun maprakanti kasarengin otoritas bandara miwah pelabuhan ring Bali antuk masang termoscanner utawi pendeteksi suhu badan, nambakin ngranjingnyane virus pneumonia Wuhan ka Bali. Upaya antuk nambakin panglimbakan indik panyungkan radang paru akut utawi sane ketah kabaos pneumonia, Dinas Kesehatan Provinsi Bali sampun maprakanti kasarengin otoritas Bandara I Gusti Ngurah Rai antuk masang alat pengukur suhu tubuh utawi termoscanner. Pemasangan piranti puniki ring sajeroning genah ngranjing ka Bali, kaaptiang nureksain wisatawan sane keni panyungkan Wuhan pneumonia. Yening panggihin wisatawan sane keni panyungkane nucap pacang digelis kagenahang ring karantina saha karujuk ka Rumah Sakit Sanglah. Wiwilan utama panyungkan Wuhan pneumonia inggih punika virus corona, pinaka soroh anyar sane ngawinang infeksi paru antuk gejala panes. Panglimbakan virus puniki pateh sakadi panyungkan flu, malarapan mabangkes tur nglimbak antuk udara miwah kontak langsung. Yening nenten sida kaicen tamba, pacang ngwetuang sesak napas akut taler kematian. Kami sudah edarkan, ya, kewaspadaan dini kepada seluruh faskes yang ada di Bali agar semuanya waspada, siaga. Ya. Jadi seperti itu agar jangan sampai nanti kasus yang ada ini sampai meluas. Satu kasus kami anggap sebagai kejadian yang luar biasa dan harus ditangani sampai tuntas. Kalau ditemukan adanya suspek pada penumpang, ya, tentu ini akan dilakukan pemeriksaan lebih detail, ya. Kemudian di tempat isolasi di sana, karantina, ya, dan diperiksa lebih detail lagi gejala-gejalanya dan seterusnya. Kalau memang mengarah kepada pneumonia karena corona, ya, kita akan rujuk ke Rumah Sakit Sanglah. Suarjaya ngwewehin ngarepin panyungkan Wuhan pneumonia pateh sakadi virus SARS sane limbak ring warsa 2013 ne lintang. Rumah sakit ring Bali sampun kasiagayang antuk makudang piranti saha tamba ring panyungkan inucap. Krama kaaptiang nenten osah, samaliha mangda nincapang rasa waspada, malarapan setata nglaksanayang pola hidup sehat antuk nambakin kawentenan panyungkan inucap. Ekayana, Bali TV.